Vaste étendue d'eau salée qui couvre les 3/4 de la surface terrestre, le mot océan remonte à des temps reculés qui donnent une bonne idée de la manière dont les anciens imaginaient l'organisation du monde. À l'époque, le monde connu était considéré comme étant un vaste disque plat, une sorte d'immense plaine avec en son centre la mer Méditerranée, Méditerranée qui veut dire se trouvant au milieu des terres, et tout autour de ce disque se trouvait un fleuve immense appelé l'océan, du nom de la divinité Océanus, fils du ciel et de la terre. Cet Océanus, cet océan primitif entourant le seul continent connu, était considéré comme n'ayant ni source ni embouchure, s'alimentant lui-même en une eau qu'il distribuait ensuite aux fleuves et aux rivières. La mythologie raconte que de son union avec Thétis, la divinité de la mer, naquirent 3000 fils devenus autant de dieux fleuves, parmi lesquels on trouve notamment le Nil, et 3000 filles qui devinrent diverses divinités liées à l'eau. Mais, malgré une telle descendance, Océanus ne resta pas longtemps l'une des principales divinités de l'époque, puisque, dans la Grèce moins antique, il fut remplacé par d'autres dieux plus modernes pour leur temps, plus en phase avec les dernières découvertes de la géographie. C'est ainsi qu'on commença à parler non plus d'un seul océan, mais de plusieurs, dont l'océan Atlantique. Quant à notre Océanus, ayant fait son temps et devenu vieux, il est peu à peu sorti de la mythologie grecque, ne subsistant que dans certaines statues ou mosaïques visibles sur les sites archéologiques ou les musées, statues d'un patriarche à la longue barbe d'où coulent des rivières et où s'amusent les dauphins.